Алексей Елисеевич Кулаковскай-Өксөкүлээх Өлөксөй «Арыгы айымньыта» Ааҕар Кривошапкин Вячеслав Кэмин таһынан иһэн, кэпсээнин киптиттэххитинэ, алыс батыһан аһаан, аатын алдьаттаххытына, алыс сойуолаан утахтанан, сураҕын суурайдаххытына, хаттай өттүнэн ханнаннаҕына, түҥкэтэх өттүнэн сөрүһүннэҕинэ, ыйыллаҕас тыынын ыллаҕына, тугун хоргутуоххутуй киниттэн Оччоҕо кэрэ дьаҕыл дайдыттан киэр кэбилийэ турдаххытына кэмсэниэххит суоҕа, Кэрэмэстэй доҕотторуом, туохтан тумнастаан, ханныктан хааттаран, кимтэн иҥнистэнэн итигирдик иҥсэлээхтик, сэттээхтик эттэҥий диэн эрийэн ыйыттыргыт, кэбис диэбэтэргит, кэпсээн да көрүөм, пахай диэбэтэргит, маргыйан да көрүөм, сымыйа диэбэтэргит, сыбырҕаан да көрүөм, күтүр дьаалы! Сананнаҕына, сахтаҕына, буллаҕына, буулаатаҕына, соруоһуннаҕына, суудайдаҕына, бэрт да мэйиилээҕи бэтиннэрэр, үтүө да өйдөөҕү үнтүрүтэр, сайаҕас да санаалааҕы сарбыйар, эдэр эмньик бэйэлээҕи эрдэ эминситэр, күрүлүүр күстээҕи көппөх оҥорор, ыраас хааннааҕы ыдьырхай сырайдыыр, үтүө мөссүөннээҕи өлбөкө дьүһүннүүр, дьороҕор сотолооҕу токур уҥуохтуур, тэлибирэс бэйэлээҕи тэллийэ оҥорор, сааттан саҕан туран таҕаарар, чиэһи ситэн туран киртитэр, суобаһы суудайан туран сууйар, тойот улаатарын тохтон баран торуоска мас доҕордуур, баай хаҥыырын бахтатан баран бас баттах ыытар, үтүө үрдүүрүн үлтүрүтэн баран үлэстээҕи өҥөтөр, доҕор дьону туору хаамтарар, атас дьону аһара хаамтарар Кэриэс дьону киэр хаамтарар, эйэлээҕи кытта этиһиннэрэр, кэргэни кытта киҥнэһиннэрэр, ойоҕу кытта охсуһуннарар, куйааска буһарар, тымныыга тоҥорор, сииккэ силбикитэр, арбаҕас таҥастыыр, оробуоһу сурҕаныыр, сутууга курдуур, архах өлүүгэ аныыр, бөдөҥ өлүүгэ буулатар, саҥсаар өлүүгэ сытыарар Кэнчиэрэҕэ тиийэ кэдирги кэскиллиир, төрүөххэ тиийэ түҥкэтэх төлкөлүүр, ыччакка тиийэ ыарыһах ыйахтыыр, талаанньыты табарастыыр, түөкүнү дьүһүгэлиир, илээти билиһиннэрэр, куһаҕаҥҥа куудьуйар, уорарга уһуйар, өлөрөргө үөрэтэр.